teˇ taw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ awˬ lawn mehˍ, guˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Le chi awˬ บ้านริมหลวง le, liꞈ sawˇ hk'aˆ. Chi teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ tawˆ a ve, po htoˇ guˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ awˬ lawn mehˍ daꞈ jaˇ awˬ lawn. Heˆ, สวยงาม อันนี้ก็บ้านริมหลวงนะคะ ตรงนี้น้ำผุดที่เมืองนะนะคะ นี่นะคะ โอ้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปละ Chaw maˇ jaˇ awˬ lawn po htoˇ. Mvuhˇ hawˇ nyi. Oˇ, mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi. Mvuhˇ nyi mvuhˇ iˉ kaˆ taˇ laˬ ve k'o, yawˇ hk'a yawˇ tawˆ laˬ ve iˉ kaˆ chi le. เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปละ เปิดร้านอาหารเป็นซุ้มอะ Hteˇ oˬ, caˇ tuˬ teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi po htoˇ ซุ้ม hpehꞈ awˬ lawn. Oˇ, ha htawꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ neˬ mawˬ k'awꞈ la caˇ tuˬ a. Daꞈ jaˇ neˬ. Hteˇ, iˉ kaˆ yawˇ hk'a yawˇ tawˆ la ve ceˇ meuˇ naˍ ve mehˍ le chaw nawˉ hkiˉ awˬ ve. Oˇ, yaꞈ k'aw hpuˇ awˬ gaˬ yoˬ law cheˬ. Awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hpuˇ gaˬ yoˬ te ve iˉ kaˆ nawˉ hpu lonˉ cheˬ. Chi teˇ cawˬ po htoˇ. Yoˬ, daꞈ jaˇ hk'aˬ chehˇ a meh leh. ตกใจนึกว่าเขาจมน้ำ Le daꞈ jaˇ. อันตราย ceˇ, taˇ loꞈ e ceˇ. Chi nyi iˉ kaˆ taˇ la jaˇ ve. Oˇ, mvuhˇ nyi yaˇ iˉ kaˆ iˉ chehˇ law maˇ te leh, iˉ kaˆ k'a la ve maˇ kawˆ. Oˇ, mvuhˇ nyi iˉ kaˆ chi naˉ naˉ ve kaꞈ. อ๋อ เขาล่องแพ เขาล่องแพ Chi teˇ hk'aˇ shu ล่องแพ kuiˬ kaꞈ hk'a te awˬ lawn vaˬ. Chi yaˇ iˉ liꞈ guˇ kuiˬ kaꞈ, htoˇ guˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ oˬ. Daꞈ jaˇ. วันนั้นเห็นเจ็ตสกีด้วยนี่ Shu nyi ร้านค้า kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ hpawˇ leh, ตลาด kaꞈ g'awˬ teˇ hk'e awˬ lawn. Caꞈ ciˇ nyi nyi. Oˇ, บรรยากาศคึกคัก kaˇ kaꞈ pehꞈ jaˇ cheꞈ chaw kaꞈ po htoˇ shu guˇ kuiˬ hpehꞈ sheˍ awˬ lawn mvuhˇ nyi. เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ จากที่เป็นภัยธรรมชาตินะคะ ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม น้ำผุออกมาจากธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ เป็นร้านอาหาร โอ้โห คนเยอะมาก Po htoˇ, chaw maˇ jaˇ lo, chaw nyi nyi sheˍ hk'aiˉ hk'aiˉ kaꞈ cawˬ. Po htoˇ guˇ kuiˬ awˬ ti hpawˇ law mehˍ. Mvuhˇ naˍ awˬ liˇ cheꞈ po htoˇ a suhˉ htaˇ hk'e maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ. Po htoˇ iˉ kaˆ iˉ kaˆ heˆ kuiˬ yaˇ iˉ k'o, kawˆ jaˇ. Daꞈ jaˇ cuˇ nyi le, view daꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ yawˇ hk'a yawˇ tawˆ la ve ceˇ miˬguiˬ hk'aw. Hk'e k'awꞈ te tawˆ la leh, maˇ fiˍ iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ hpehꞈ ve. Shaˍ te k'o shaˍ chaw chehˇ kuiˬ kaꞈ taˆ la awˬ le iˉ kaˆ. Oˇ, daꞈ tuˉ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi shu saiˍ hpaw ve laˇ naˇ ha k'awꞈ hpaw ve naˉ. Le awˬ caˇ kuiˬ guˇ kuiˬ. Chaw yaˇ miˇ haˉ meuˇ a leh maˇ daꞈ kuiˬ k'awꞈ te yoˬ law mehˍ. Iˉ kaˆ heˆ guiˇ, iˉ kaˆ nyi guiˇ awˬ ha htawꞈ guiˇ. Oˇ, daꞈ jaˇ law mehˍ. Chi chaw naˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Iˉ suhˍ hkuˇ a. Chaw paˇ awˬ k'o heh htehˇ tehꞈ awˬ lawn. Le chi nyi le. Nawˉ hkiˇ awˬ loꞈ e chehˇ ve, nawˉ hkiˇ awˬ taˆ e chehˇ ve, chaw paˇ teˇ caˆ g'a te k'ai ve mehˍ, oˇ paˇ teˇ caˆ maˇ gaˬ heˆ. Chi chaw iˉ kaˆ teˇ g'a ve fiˍ awˬ lawn va. Oˇ, chaw teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ teˇ g'a ve fiˍ piˇ awˬ lawn. Mehˆ k'o chi chaw kaꞈ iˉ kaˆ teˇ g'a ve miˉ suhˍ ceh, oˇ, nyi ma hawˉ teˇ g'a heˆ law. Oˇ, k'o iˉ suhˍ ceh kaꞈ suh k'o law, ha k'aˉ caꞈ shu iˉ suhˍ miˬ. A lo yaꞈ nyi mehˍ, mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh view daꞈ caꞈ. อันนี้ก็เป็นวิวเส้นทางเมืองนะนะคะ บ้านหนองเขียว ทางเข้าบ้านหนองเขียว กำลังไปบ้านหนองเขียว Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve mehˍ, avocado suhˍ cawˬ k'o a tcuhˉ pehˍ lehˉ laˇ mehˍ. Teˇ nyi suhˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh avocado saˇ te ve a yuˬ la k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ, maˇ heˆ awˬ mehˍ le. A lo, view daꞈ jaˇ le ce. Oˇ, view งามขนาด le, daꞈ jaˇ mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ mvuhˇ ehˉ kaꞈ cehˇ k'awꞈ cawˬ. Ngaˬ ve โชเฟอร์ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ. K'ai ve, k'ai ve, nawˉ hkiˇ awˬ. Iˉ suhˍ cehˬ tiˉ tiˉ yaꞈ k'aw cehˬ yaꞈ k'aw jaˇ kaꞈ suh meuꞈ aˉ pawˇ le. Chaw hpawˇ chi iˉ suhˍ miˬ teˇ te caˇ ve mehˍ. Ti mi tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ le, heh te caˇ, iˉ suhˍ miˬ te caˇ ve ceh. Caˬ yaꞈ k'aw cehˬ ve avocado cehˬ mehˍ le, nawˉ e nawˉ e ve, yaˇ suhˍ te a ve avocado cehˬ, suhˆ meuˍ te, sa maˉ te ve ceˇ. Nuˇ naˬ oˇ โครงการหลวง cawˬ ve naˉ, teˇ hkawˇ สัจจะ kaˉ bon, ก๋วยเตี๋ยว ceˇ, ก๋วยเตี๋ยว hk'awꞈ shawehˇ, ยูนนาน k'oˆ ve ceˇ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve le, ก๋วยเตี๋ยว hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve จ่าศึกจ่าล่า k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˬ naˉ nawˉ k'oˆ law, a ma hk'aˇ naˉ nawˬ k'ai kuiˬ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, อรุโณทัย laˇ. Eˬ laˇ, nawˬ mehˆ ha tehꞈ maˇ yuˬ laˇ hk'aˇ neˬ. Ha tehꞈ hk'aˇ te jaˇ leh. A ma hk'aˇ naˉ nawˬ ก๋วยเตี๋ยว จ่าศึกจ่าล่า k'oˆ ve, nawˬ u, nawˬ u, nawˬ u. Hteˇ hkawˇ k'awꞈ maˇ k'oˆ ve le, nawˬ u a, nawˬ u laˇ. Nawˬ u. Ha? Nawˬ u, nawˬ u. Nawˬ u ceˇ, nawˬ u. ก๋วยเตี๋ยว ยูนนาน จ่าศึกจ่าล่า te ve ceˇ, nawˬ u a. บรรยากาศ daꞈ jaˇ nyi, nyi kaˆ maˇ kaˆ, haw maˇ haw. Le chehˇ sha jaˇ le, chehˇ ve.